Lu ngapain? Lah, katanya sini kopdar, Bang. Ya bukan sekarang, nanti tanggal 1 Maret. Ya, gua mah nungguin dari kemarin, di mari nyampe bulukan gua. Dah. Lalu lu apa kagak lihat? Kagak. Postingan rame banget. Kagak, gua biar kagak biar gua keduman tempat. Lu mah buluk, kagak lihat tuh, makanya lihat dulu. Udah, kan gua udah, yang kan ada gua udah ceritanya dari kegirohan. Jangan giro-giro banget, Bang. Lah, ya, lah, emang ngapa coba? Lumayan. Bener, si Bi kopdar. Heeh. Ah, gua mandi lagi dah kalau pokoknya gitu. Nanti rame dah. Iya. Insya Allah. Yang bener. Ada tetelan. Ada BC. Tandung lamur ada, Bang. Jangan tahu aja. Ada. Ongol-ongol. Ada. Kue pepe dibungkus lampe. Ada. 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 Wih, kue pepe, dodol. Ya aku kagak doyan Uli, semua, tape, duren musuh lu. Kagak doyan. Kagak ada. Ya udah kalau gitu, Bang, gua cabut dulu, gua Oke. mandi. Assalamualaikum.